¡Te va a dar hambre! ¡Lucas, vete! ¡Fea! ¡Toma! Espero que no estés llorando por un chico, ¿ah? Por el único que tienes que llorar soy yo, tu hermano. ¡Ay, Lucas, no molestes! ¡Mica! ¡Mira lo que mamá me compró! A ver, modela. ¡Qué guapo! Ahora sí pareces mi hermano, ¿ah? Hermana, ¿cuál es mejor? ¿Este o este? El azul está bien. Ven aquí. Ahora sí, pues. Hermana, ¿qué tal? ¿Se ve bien o no? ¡Ay! ¡Ay! ¡Lucas! ¿Pensaste que me olvidé de tu graduación? ¡Nica, llegaste! ¡Mira lo que te traje! ¿Y tú, pericote? Ay, me fui al baño a hacer pipí. Pero ya es tarde. Regresa a dormir. ¿Sabes? Cuando sea grande quiero ser como tú. Mamá dice que eres una guerrera. Estudias y trabajas. Ay, mi pericotito. Chao. ¡Mamá, mamá! Hoy vamos a decorar la casa, ¿verdad? Hijita, pero todavía faltan más de 3 semanas. ¡Exacto! ¡No falta nada! Voy a poner los villancicos. ¡Desde noviembre! ¡Se siente diciembre! ¡Oh! ¡Lucas, qué gris! ¡Mica! Hay que escribir las cartas para Santa, ¿eh? Está bien. ¡Wow! ¡Wow! ¡Oh, no! Tranquila, no sería Navidad si no se hubiese roto algo. Ahora deja que mami te ayude, ¿sí? ¿A romper más cosas? ¡Oh, no! ¡A adornar! ¡Wow! ¡Sí! Hermanita, tengo hambre. ¿Puedes hacer panqueques? Yo no soy tu cocinera, dile a mi mamá. No, a ti te sale más rico. Está bien. 1 y 2. Rafaela, ¿me prestas dinero? No, es para comprarle un carro bien grande a mi mamá. Pero te lo voy a devolver. Con intereses, ¿ah? Gracias. Rafaela, ¿vamos al mercado? No, no quiero. Bueno, yo te iba a comprar tu helado favorito. ¿Mi favorito? ¡Vamos! ¡Apúrate! Rafaela. Ven, toma. ¡Gracias, abuelita! Rafaela, ¿compramos una pizza? Ya pues. Llegó la pizza. Toma. ¡Ay, Rafa, guarda eso! ¡Yo te invito! ¡Ay, tú siempre me invitas! Cuando yo sea grande, te voy a invitar todo. ¡Wow!
¿Por qué la botaste? Pero todavía hay. Pero solo tienes que echarle agua. Rafaela. ¿Sí? Guarda tu tablet que ya vamos a comer. No, no quiero. Uy, ya fuiste. Mamá, no. Mamá, no, no. Mamá, repite lo que has dicho, repite. Mamá, ya no, mamá. Pero, hijita, ¿quién te ha enseñado a responder así, mi amor? No, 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 no. A la mami se le responde bien, ¿sí? ¿Pero no le va a caer su chanclazo o algo? ¿Cuándo te ha caído un chanclazo a ti? ¡Ay, qué barbaridad! Hermanita, ¿qué quieres? ¡Vete de mi cuarto! Hermanita, mira lo que te compré. No puedo, tengo novio. No me enganches, por... Apaga eso que me duele la cabeza. ¿Qué te pasa? Me siento fea. Muchas gracias, familia, por venir a mi fiesta. Ya, hijita, a dormir. Bueno, ya me voy a dormir. Ahora sí, comenzó la fiesta de los adultos. ¿Qué haces aquí? Ve a dormir. Pero déjalo un bailecito. ¡Sí! Como la flor, con tanto amor, me diste tú. Se marchitó. ¡Eso, sobrina! Rafaela. Mami, no estarás haciendo travesuras, ¿no? ¿Yo? No. Yes. No, mejor voy a mirar. ¿Me invita usted a su castillo? ¡Por supuesto! ¡Hola! ¡No pinta! Usa este. Ay, gracias. Yo pensé que tú eras creída. No, yo pensé que tú eras la creída. Hola. ¿Ya? ¿Vamos? Vamos, pues. Ay, ya, amiga, escucha. A la fiesta va Sofía y a Carlos ya le pregunté. Y yo le pregunté si va a ir ella con Carlos. Y ella me respondió. Pero, ¿sabes? Ya no me duele porque lo que pasó, pasó. Lo que pasó, pasó. Entre tú y él, lo que pasó. ¡Yami! Se me ha antojado algo, pero lo que yo quiero es... Lo que tú quieres es una gata para darle guata, uva, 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 guata. Lo que tú quieres es senda bellaca. Lo que tú quieres es una guata gata. ¿Qué? ¿Ya te quieres ir? ¿Qué? Yo no dije eso. ¡Ay, no! ¡Que se quede! ¡Que se quede! ¡Que se quede! Amiga, mira el chico de atrás. ¿Qué? ¿Él? Amiga, fíjate si me manché. A ver, volteate. ¡Ay! ¡Oye! ¿Pero sí o no? ¡No!